KOLASIBAH THLI Ruah na satak avanga CHHIATNA sang thleng chu DC na hmuna a ENDIK THEIH CHHAWMDAWL na THLENG ane Nizan le vawiin lamah Ruah atam avangin Bairabi Tlawng Lui alian chak Chief Minister Lalduhoma le Home Minister K.Sapdangate chuan Hlimen le Melthum inkar Melthum chunga tugena CHHIATNA thlenna a hmuna an tlaw T2 ule CHRANG kania chanchin thari lo ngai thlak chhun zomang KOLASIBAH THLI Ruah sur na sa avang CHHIATNA sang thleng chu DC na hmuna ENDIK THEIH CHHWAMDAWL na THLENG ane vawiin khan KOLASIBAH THLI Ruah sur na sa avang hmun sang CHHIATNA thlenga chanchua le CHHWAMDAWL na thawvat ani theinan Pvt.Ltd sanga Deputy Commissioner chuan apisa a Department chen khata thoktu te ne thutkhom na anneya CHHIATNA thlenna hmun sang he amuna endekin atulda na zerin CHHWAMDAWL na THLENG ane KOLASIB marvenga Pvt.Ltd in lo lai chu Nizan khan Hlimen amin puya in omte hi an chwa man avangin hliam twar an omlawane in chia seng hoin ha hi KOLASIB marveng khotlang chuan vawiin khan Ruah sur hnuaia an thoka KOLASIB DC Pvt.Ltd sanga chuan CHHIATNA hmun hitlo in na tlang thingpui in na tur sumpe in atula an man turin marveng wai me hne na silpolin ape bokane CHHIATNA chung te chu disaster sum atangin chanpuin omthei angangte ngai to apui an ni tur tho DC chuan soin hei baka hian KOLASIB electric venga thingtlu in Gorkha Middle School building adel chu DC malak na in athei anganga senghoi na tho ngalane KOLASIB district chung athipui avang hian CHHIATNA thleng neu omin shathei china buk pui khwa a pilal lom kimi in chu achung za ve thli in a hoka Bairabi police station a police quarter pakhat po thli in achung za ve a hok bok hmun sang electric ban tlu le thingtlu in shrui ati chiat mun som pathum vela omin khothen khat chu engpek thei ani lawa a thei angin power and electricity department in THLI zone le asiam na an kalpui mek bok ane Nizan le vawiin lamah Ruah atam avangin Bairabi Tlawng Lui alian chak Bairabi Tlawng Lui lianin CHHIATNA atlen THEIH vawiin tlai darthum le achan ve khan Joint VC Bairabi buat sein pol sang ten SDO Civil Bairabi hawin in ralrin dan tur ngai to in an thukhom ane KOLASIB DC Ruah man angin khwang puilam National Highway shula leivung an peina chen muncho PhD department le UDNPA department te chuan thir pipe manga ahung na an siama hi zofel toni in nimin khan thunei tu ten hung na siam hi an ENDIK ane Chief Minister Lalduhoma le Home Minister K.Sapdangate chuan Hlimen le Melthum inkar Melthum huam chunga tukina CHHIATNA thlenna hmun an tlaw tlaidar ni vel thleng khan rong som pahnih lak chhuah to ani a zonmek paruk an la om a hriat ani Chief Minister le Home Minister hian ruang lak chhuah to som pahnih Melthum Presbyterian Goshan Hall da chu puanin an tuama ruang lak chhuah to zinga mizo pariat sarkar ralna ex gratia amashwayatan chengnoi ni theu an hlan mithi IO te hi Melthum Local Council Chairman Pusai Minglianan adongane sarkar hian mithi te hi chengnoi li thewin araldona tuna an pek bak adang hi CHHIATNA report engkim a filfai huna hlan le turani nan mizo thi te ero hi chu an bank account a thun sak turani ang ruang la mulau te po alak chu ani vele ralna mashwai hi pek ngal mei thein DMNR department chuan Ruah man asiam fel sa vek to ane Chief Minister hian Melthum awai me hrai tu hena thingpui lomna tur cheng singa hlan bok ane Deputy Speaker in Solid Waste Management Center di Muntlang atlo Deputy Speaker KOLASIB bial tu MLA ni bok pulal fam kimat chuan KOLASIB khopui bolho pailak khom songbol na Solid Waste Management Center di Muntlang Bairabi Road atlo a he bolho songbol na Solid Waste Management Center management feltok lo wanga dumping ground le a che available lo chun khom tam nia soite chu amuna kalchilina NFA pulal fam ki merchuan malak ngai na le boypui ngai te theito pahma la a boypui ani tur thu asoya Deputy Speaker pulal fam ki ma hian bollo thliar senator Waste Resource Center te po NFA bollo te mumal takle thataka songbol ani theinan theyanga malak ani tur thu asoibok pulal fam ki ma hi pu obedal huliana Inspector of Sanitation UDNPA le ZPM KOLASIB block shrai to 10 an troi o mane
khati zong kha chanchin thar kan puan thei chu ni e